Kui keegi tuleb veel juurde, siis tuleb juurde. Kui ei tule, siis ei tule. Et tere kõigile. Et meie kirjandushooaeg siis sügis, talv, kevad on selleks korraks läbi. Et meil oli, ma loodan, väga lõbus. Täna meil on siis teine riigipalgaline kirjanik, Maarja Angra. Et kes annab meile aru, kuidas ta siis meie maksuraha ümber käib. Aga enne seda, kui me teda nüüd hakkame siin kiusama ja saame seda aruannet. Et enne seda meil tavaliselt on olemas Lohka raamatukogu selline programm, mida nad esitavad. Et üllatada luuletajat ja kirjanikku. Palun, Lohka raamatukogu. No nii, kõik nagu mees. No jah, küll me saame hakkama. Kollase kase all naeris mees, naeris valjusti, väga valjusti. Siis jälle vaiksemalt, siis valjusti. Kuulasin teda aknast, kass kõõtust ja mees naeris. Korralikult riides mees. Ma ei teadnud, mida ta naeris, aga tundsin, kui õhus on sügisel maailm. Täise päeva ajal tulevad õudusjutud kuulile. Näen kasvamas võõraid inimesi keset ööd. Näen kasvamas ikkagi võõraid keeli ja mu süda hakkab taguma. Liivakast Uuslinna jaos kutsub mind kõndima, justkui võiksin osa saada teistest. Öösel kasvavad kõik, ent kui mina ei saaks enam kordagi kõnelda. Liiv on kõvadeks laineteks jäetunud, kõik konid on külmud. Mida sa taad veel, süda, idioot? Igal aastal surevat paarkümmend keelt. Meie oma elab meid kõiki siin üle. Kukume vananedes keelekehal küljest nagu surnud rakud. Aga kui keel viimast kokku kuivab, teame küll, et enamasti on viimane rakk. Paki viimane kaart, heit või jäik. Ja see meie keelekeha hajub nii hilja, fantoomina ebasurnute virtuaalses ilmas. On, ei ole, ei tea. Ent kas poleks uhke mõelda, keelde armunul kokku leppida, et viimane kõneleja on kaunis, nõtke noormes, lõhnastatud, valgelisa hooga, mis saab kirkalt veriseks. Ma räägin teie keel. Sõidan sirgel teel, ülbelt, tahaksin peaaegu öelda, et elegantselt. Ja panen siis täie hooga teed välja, vale prepositsiooniga või lihtsalt väljendiga, mida te selles kontekstis ei kasuta. Mõlkis olen ma nüüd ja enam mitte teie seast. Mul on häbi, aga keel on hea ja leplik. Keel on sitke pind, julge loodus, kosu ja teda ei vägista päriselt keegi, õppinute hirmudest hoolimata. Tema tahab alati ise, esimesena ja kes ei saa hakkama, saab peaaegu alati andeks. Sõitku, kes tahab, keel on ise auto, aja uhkeim sõiduk. Mootor suriseb ja ootab. Ma räägin jälle teie keel. Sõidan häbelikult naeratades ja flirgin teiste liiklejatega. Mingi vend küsis, kas Eestis juuakse viina. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend küsis, kas Eestis kirjutatakse kirillitsas. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend ütles mulle kaktjela. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend küsis, kas Eestis värvivad naised end kõvasti. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend arvas, et Eestis ei naerata keegi. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend arvas, et Eesti palgaga ära ei elaks. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend arvas, et Eestis ei ole Shakespeare'i. Ma lõin ta maha raisk. Mingi vend ütles, et Eesti ei võida jalgpallis kunagi. Ma lõin ta maha raisk. Pesin käed puhtaks. Kreemitasin ja tegin klaasikese punast veini, paroolot, nagu teie mu rahvuskaaslased. Naeratasin pingevabalt ja valbelt nagu teie. Aga nüüd ma tulen ja kui te peaksite viina jooma ja mitte naeratama raisk, oi raisk. Eesti keel nagu nuga, nagu mõõk, nagu kirves, nagu giljotiin, nagu žilett, nagu klaasikivi, nagu metallist linksalvel kisub lõhki teised ladevad keeled ja kehad. Targab kõrri valesti käänajale, targab kanda komara ettele.
lõikab randmesse võõraga nakatajale. Tegelikult oli mõõk ju Kalevipoeg ja milline mõõk? Me omad jalad ei lidu piisavalt kiiresti, ent puhtuse kujutlusest purju jäänud nõuame vihinat. Tats, et ütlus Kalevi mõõk. Keel vaatab, kaebate orjad. Füüsis on õrn ja vaesuse läved purunevad aina. Mateeriat on raske päästa. Tihti hakkab päriselt kahju. Aga siiski leeva metafoorset hinda, liha, rasva ja vere metafoorset hinda ei jaksa te kunagi õigusega kaebate. Kuni jaksate kõnelda, seda hinda ei jaksa te kunagi kinni maksta. Ja ma liigungi, ja liigun. Siin on laugas ja siin on sinu vaadete. Siin on laugas ja siin on sinu vaadete võimalikud arendused. Siin on laugas ja siin on sinu vaadete arenduste võimalikud arendused. Siin on laugas ja siin on sinu vaadete arenduste võimalikud arendused. Siin on laugas. Mine nüüd edasi. Laudtee on kitsas. Teised tulevad ka. Aamen. Kõik puhul. Noh, kuidas oli? Ja suur aitäh. Ma olen väga liigutatud, et inimesed on viitsinud nii palju minu loominguga tegeleda. Mingisugused arvatavasti siis iga lugeja valis ise oma tekstid välja või oli teil mingi koordinaator ka. Aga ma näen, et kõvasti on sisse elatud, jah. Mis ma olen täiesti kohmetu siin, kõrvad vaikselt liiguvad meelitatusest. Ei oska midagi korda. Aga mis veidi suurendas seda kohmetust oli see, et mõned luuletused olid valitud päris esikkogust. See tekitab mus alati mingisugust kimbatust. Esikkogu norm paljudel kirjanikel või luuletajatel esikraamat võib-olla proosaistidel ka. Teinekord on selline laps, kes on juba nii ammu ära läinud, et temaga on kuidagi suhted jäänud hõredaks ja võib-olla on ta hoopiski ununenud. Näiteks mõned tekstid siin tekitasid mus küsimuse, et kas ma üldse ise olen need kirjutanud, aga võtan omaks. Kui teie nii ütlete, et ju see siis nii oli. Loetakse sulle palju ette? Mis mõttest? Nagu praegu. Kui ma jõuluvana teen oma väiksele õelapsele, siis ikka midagi loetakse, aga mitte minu oma loomingut õnneks. See on nagu sul esmakordne või? Ei ole esmakordne ka. No, ikka on, koolilapsed ikka loevad. No ikka on ette tulnud seda, jah, loomulikult. Ja ma ei ole veel nagu niivõrd vipistunud või staaristunud, et mul oleks mingisugune oma kohe käitumisstrateegia võtta, et oskaksin särada ja naeratada ja kumardada ilusti. Üks selline laialdasem oma luule kuulamise kogemus pärineb eelmise aasta novembrist Jõgevalt, kus oli luuleteatrite konkurss ja mul õnnestus olla teema autor seal koos oma emaga. Et siis koolide luuleteatrid olid ise valinud, kas võtavad minu loomingust midagi või mu ema loomingust. Ja seal olid ka noored inimesed, need valijad ja üks noorele inimesele ilmselt need esimesed luulekogud olid kuidagi ka lähemad, nii et ma pidin seal ka mitu korda seda kimbatust tundma, et niisugused tekstid siis, nii et ma ei tahaks nende eest vastutada enam, aga ma ei tea, kas peab, jah, ma ei oskagi seda öelda. Et kas mingi looja, ükskõik kes ta on, kunstnik, helilooja, kirjanik, peab eluaeg vastutab olema selle eest, mis ta on teinud. Ei pea vist, ma arvan. Ei pea. No. Võiks. Võiks või. Et kui öelda sulle Maarja Luunja, mis sulle nagu, tead sa üldse midagi Luunjast? Muidugi ma tean, ma olen siin isegi käinud enne Lohkvas või Lohkval, ma ei tea, kuidas te käenud. Lohkvas, jah. Mitte, aga Luunjas olen küll käinud. Nimelt ma olin autojuhiks oma emale ja õele, kui nad said söödipreemia aastal 2007 lätikeelse jäätisega, nii et ma olin siin kaasas. Ja nägin neid Grüne Fee
piknikukorve, mis neile pärast kingiti. Ja noh, ma olen see tavaline inimene, kelle luun ja kurgiga seostub ega siin midagi erilist. No söödipreemia on juba päris hea. Söödipreemia juba nagu ja siis meile näidati mingit kuskil viidi ekskursioonile näidati, kus Emajõge forsseeriti ja ikka ajalooline ekskursioon korraldati ka. 2007. aastal näidati, kus Emajõge forsseeriti. No, see kõlab nagu 1983 või midagi sellist. Meil on see mälestuskivi olemas seal Valamaja juures täitsa. Nii, kuidas siis on? Ma läbisin selle testi. Kuidas siis on hea elu? Et poetessi hea elu, riigipalk on antud. No, see hea elu sõltub muudest asjadest kui see riigipalk. See ei tule tingimata selle riigipalga. Ma küsin su käest seda, et ma sain Jürgeni jutust aru, et ikka kuskil viimase hetkeni näiteks kahtles selles, et kas üldse esitada seda avaldust või taotlust. Et kas sul ka kuidagi, kui see nüüd välja kuulutati, et selline võimalus on olemas, kas sa nagu ka mõtlesid hetke selle peale, et järsku ma ei olegi selle vääriline? Oi, ma olin algusest peale väga selle idee kui sellise poolt ja ma olin algusest peale väga kindel, et mina avaldust ei tee, et mina küll ei hakka sellele riigipalgale kandideerima. Aga mõned jõud hakkasid mind veenma, et ma peaks ikkagi ise ka selle avalduse tegema. Ja ma kahtlesin tõesti viimase hetkeni, sest minu avaldus oli ka viimane, mis laekust. Millal see tähtaeg oli, kas ta oli natukene pärast Kulkat vist novembri, mingis 30. novembri. Ja minu avaldus laekus 23.47. 30. novembril. Ja oli see 42, igal juhul nii, et noh, mingi veerand tunni ringis oli veel aega seda esitada ja siis ma ikkagi saatsin selle ära. Ja kohe järgmisel päeval, kui ma kuulsin, et avaldusi oli laekunud 52, hiljem selgus, et 54 ikkagi, sest postiga jõudsid mõned hiljem kohal, siis ma hakkasin mõtlema, et oi, kui piinlik see on, et mina ka selle taotluse tegin. Ma peaks selle tagasi võtma. Ja ma võtsingi ühendust nende inimestega, kes need avaldusi vastu võtsid ja ütlesin, et kuulge, et teate, et ma vist ikkagi taandun. Ikkagi nii ei saa, et tunnen ennast kehvasti, kui nüüd mõni inimene minu pärast ei saa. Aga siis just järgmisel õhtul ma sattusin ühele sünnipäevale, see oli kaasaegse kunstikeskuse juhataja Maria Arusoo noore kuraatori sünnipäev. Ja seal oli kogu see meie tänapäeva kunstnikkond koos ja tuli välja, et nemad olid kõik teinud selle kunstniku palgataotluse või no peaaegu kõik. Ja kui nad minult kuulsid, et ma tahan avaldust tagasi võtta, siis nad arvasid, et ma olen täitsa hull. Ja et ühesõnaga see tähendab kuidagi ka ebasolidaarsust selle ideega. Ja veensid mind, et ma kindlasti ei tohi seda teha. Ma kindlasti pean jääma taotlejaks. Ja siis ma mõtlesin, et tõepoolest, kui juba kunstnikud niimoodi leiavad, ikka, et inimene on mõjutatud massi poolt. Ja siis ma mõtlesin ka, et ma pean ise olema võimeline kandideerima ka. Ei saa nii olla, et jah, põhimõtteliselt, teoreetiliselt ma ideed pooldan, aga ma ise ma ei taha seda enne peale võtta seda taaka, et mõte, kui saangi ja siis kõik ja teatav piinlikkus ja ebamugavus ja mingisugused arusaamad, mis ilmselt mitte nii informeeritud inimestel selle asja kohta on. Sain aru, et ma pean ikka ise ka olema valmis seda enda kanda võtma. Ja nad kuidagi nii läks. Ühel päeval helistas Karl Martin ja ütles, tunnen kaasa riigikirjanikuks panimise puhul. See lugu meenutas mulle natukene seda, et ilmselt me kuuleme kõikide nende 5 kirjaniku käest seda, et tegelikult ma ikka viimase hetkeni kahtlesin ja nii edasi, et see nagu Tocqueville'i filmis oli see koht, kuidas kui see naisterahvas hakkas võitma kõikide inimeste südameid külas, et saada selle kogukonna osaks, siis ta pakkus abi, aga keegi ei tahtnud, et ta midagi teeks. Ja aga kui sa juba siin oled, et siis sa võid selle ämberi ära viia, et aga me ei taha, et sa midagi teeksid. Ja siis lõpuks tema päevad koosnesid ainult nende asjade mida keegi ei tahtnud, et ta teeks tegemisest. Et päris huvitav oleks see, et kas kõik 5 kirjanikku, kust tuleb see tagasihoidlikkus, et selles mõttes, et minu arust on päris hea võimalus, et kui sa oled hea kirjanik, mis seal takistab või mis see moraalne probleem? Moraalne probleem ongi see, et neid palku on liiga vähe. Ma põhimõtteliselt olen väga seda meelt, et kirjanikud, loovisikud üldse võiksidki sellisel palgal olla. Aga kuna neid oli ainult 5, siis see
tekitab mingisuguse sellise noh, paljudes ebaõigluse tunde. Et on nüüd 5 inimest noh, paarist 100, eks ole, kes võib-olla mõtlevad, et nemad võiksid seda ka saada. Meil Kirjanike Liidu liikmeid on 300, aga seal on ka tõlkijad ja kriitikud ja nii edasi. Ma arvan, et Eestis orienteeruvalt võiks olla mingi paarisaja ringis inimesi, kes peavad ennast mingit pidi kirjanikuks. Ja noh, olla see, kellel on see märk niimoodi külge pandud, et vaat tema ongi nüüd see päris kirjanik, et isegi nagu riik on tunnistanud, et ta on kirjanik. Natukene, mingi ebamugavus muidugi tekib siin. Aga noh, seda meelt ma ka ei ole, et vaat enne seda või noh, pärast selle idee esitlemist ja enne taotlusvooru või lahti minekut küsiti mitmetelt kirjanikelt arvamust selle kohta. Ja Valner Valme küsis minu käest ka, see on ilmselt praegu seal ERR-i rubriigis üleval, kus ma kindlalt väidan, et ma ei taotle seda, ei hakka seda taotlema. Ja siis mõni aeg hiljem küsiti Kaur Kenderilt arvamust ja tema ütles, et ta tahaks olla keelatud kirjanik. Aga noh, mina keelatud kirjanik ei taha olla, sest ma tean, et see on lihtsalt võimatu. Tänapäeva maailmas saada keelatud kirjanikuks, noh, me ei saavuta seda lääne ühiskonnas. No, võib-olla Kenderil nüüd selle Untitled 12-ga ei tea, kas õnnestub see, jah, aga no põhimõtteliselt see on ainult väikestes suletud süsteemides veel võimalik. Sa võid olla Hiinas keelatud kirjanik, aga niipea kui sa sealt Hiinast välja pääsed, visatakse sulle ikka pärjad kaela. Ega selle eest ei ole enam pääsu. Selles suhtes ma arvan, et ma olen nagu küünilisem, et ma saan aru, et mingisugused situatsioon on selline, et ei ole seda niisugust seda võluvat alternatiivmaailma, kuhu võiks veel kuuluda ja sul on see sümboolne kapital, aga ei ole seda majanduslikku kapitali. Ma ei tea, kui ihaldusväärne situatsioon see tänapäeva loojate jaoks üldse on. Nüüd on nagu see teema, et oli siis nagu see mingi avalduse esitamine seal viimasel ajahetkel, siis on mingi teatatud praadimise moment, kõik on moraalsed, noore Werteri kannatused. Ja siis järgmine etapp on siis põhimõtteliselt see, et nüüd tuleb see teade. Et sa ju Maarja selles mõttes, et ilmselt ikkagi neid inimesi, kes sinna nagu seda kirjaniku palka taotles, on ju teadsid. Noh, mingit osa ikka ju tead. No ega jah, teadsin. Ja siis nagu, et sa oma peas hakkasid ikka tegema neid mingid teatavaid rehnungeid, et samas, et kurat, aga järsku see tüüp on ikka paremust natukene. Või see on ikka, või miks see Mihkel Mutt siin üldse on? Et ta on ju täitsa juba, ta peaks olema lugupeetud kirjanik, kes ei peaks üldse nagu sihukest asja nagu taotlema. Et ma mõtlen, et päriselt ka, minu jaoks on alati kõige suurem üllatus ja mida ma eelmine kord ka Jürgenil ütlesin, et minu jaoks kõige suurem üllatus oligi Mihkel Mutt. Päriselt ka, ma arvan, et see inimene riik peaks talle, ma ei tea mida andma. Ta on väga head tööd teinud. Ta on lugupeetud kirjanik, ta peakski elama hästi. Siin ei peaks üldse, siin peaks isegi mingit arutelu enam olema. Et mulle tundub, et see raha võiks olla suunatud, ütleme sellisel 35, võib-olla 30 peale. Võib-olla üliandekad, kes on 20-ndates kuni ütleme seal mingi 55 või. Kus ütleme võiks olla selline loominguline mingis mõttes siuke tippaeg. Et sinna ei peaks ütleme selles mõttes juba sellised vanameistrid kuuluma. See on nagu see teema, et nagu Leonhard Lapin oleks läinud taotlenud kunstniku palka. See on absurdne. Ta on ju täiesti Kusjuures ma ei tea, kas ta taotles või mitte. No see minu jaoks on ta lihtsalt ongi ikoon. Miks siuke inimene üldse? Aga kas ikoon olemisest sõltub, eks ole, mida inimene muidu sealt kõrvalt teeb, aga ikoon olemisest raha ju ei saa. Et see selleks, aga lihtsalt jah, et kas sa nagu hakkasid siis kuidagi nagu, et kuidas see pärast oli siis nagu, et ma arvan, et need päris kannatused alles nagu kuidagi käivad või ei, mingid kannatusi või enam ei ole kannatusi. Mille pärast ma peaks kannatama. Ainus kannatus oli tõepoolest see või kõhklus, see moraalne küsimus, et kas ei oleks õiglasem jätta neid palgavõimalusi nendele, kes võib-olla muidu on väga ebapraktilised või ei oska elus kuidagi toime tulla või kellel on vähem
vähem tööotsuste võimalusi. Mina olen eluaeg põhimõtteliselt olnud vabakutseline ja ma ei kaeba, et vabakutselisena ma olen ikkagi teeninud tunduvalt rohkem kui see keskmine palk. Ja seetõttu mulle tundus natukene, et võib-olla on mõni inimene, kes on äärmiselt, elab kuskil pilvedes, aga on väga hea kirjanik ja et võib-olla peakski nagu sellised välja selekteerima. Tõesti, kellel on probleeme mingite arvete maksmisega, aga kirjutavad ilusti, miks siis anda. Probleemid kaovad või? Ei kao, selle palgaga ka. Ma just enne ütlesin, et oleks 4 korda kõrgem, siis võib-olla mõneks ajaks kaoks. Ma isegi kahtlen selles, et see vahet ei ole. Olen nõus. Jah, see on pigem nagu siuke, seda kirjaniku palka ei saa kohe kindlasti nagu mingiks sotsiaalprojektiks muuta. No vot, see ei tohiks päris see olla, jah, et on igasuguseid toetusi, mis nagu toimivad rohkem selle sotsiaalprojektina ka. Aga näiteks see elaja ära stipendium, mida annab Kultuurkapital välja, selle puhul mul oli kunagi arusaam, et seda ei tohiks üldse anda alla 40-stele inimestele. Et kui sina siin räägid, et see kirjaniku palk võiks minna kirjanikele vanuses 25 kuni 55. Ma ütlesin 30 kuni 55. Ma ütlesin, et kui 20 on väga geniaalne. No 20 jah, loomulikult maailma kirjandus ajalugu on täis inimesi, kes on olnud 19-sed või 26-sed geeniused. Aga tänapäeval jah, see on vaieldav, muidugi on neid väga andekaid 20-ndates eluaastates inimesi. Aga just proosas mul on tunne, et inimene küpseb ikkagi tunduvalt hiljem. Ta ikka oma paremaid asju hakkab kirjutama pealt 35. Ja kunagi ma tõesti arvasin seda, et niisugune stipendium nagu elajas ära, see peab olema ühtlasi suurepärases töövormis inimesele, aga ka sellisele inimesele, kellel juba mingisuguseid teeneid on. Ta ei saa olla nagu niisugune... Et elagu ja säragu. Elagu ja säragu, jah. Ja tore oli selle kirjaniku palga juures see aspekt, et kui varem iriseti nende kulkatoetuste kallal ja selle sama elaja sära stipendiumi saajate kallal, siis nüüd see nihkus fookusest välja. Nüüd oli nagu tõesti selline uus sihtmärk oli leitud. Selles mõttes teil ikka vedas, et praegu on Eestis nii palju, teil 2 probleemi on pagulased ja geid, et see läks suhteliselt kiiresti päevakorralt maha. See püsis vist ainult 6 aega seal, nii et siis unustati need kirjanikud ära. Aitäh, vähemused ja sõjapõgenikud. Söödeti ette kõigepealt kirjanikud ja siis tulid kunstnikud ja ütleks, et isegi kunstnikele sadas hullem sõnnikupomm kaela. See oli mõnes mõttes nagu ropem, kuidas neid pommitati. Aga ma salvestasin mõned nendest kommentaaridest, ma võin teile ette lugeda, kui huvitab, aga võib-olla ei võtta lihtsalt, et oleks nalja. Sealt kui keegi tunneb ennast ära, kommenteerida. See võimalus on olemas. Postimees hakkas neid kustutama ühel hetkel. Nad muidugi kasvasid kiiresti jälle tagasi, sest tollal ei olnud veel Postimees loobunud ja anonüümsetest kommentaaridest. Aga ilmselt mõned neist tundusid ikka natukene liiga kurjad või liiga... Üks kirjanik vastu ei pidandki. Aga ma ei ole Tõnuga rääkinud, miks ta loobus, aga mina kahtlustan seda, kuna see loobumine tuli jaanuaris ja jaanuaris tulid need lepingud. Ma arvan, et ta luges need lepingud läbi, sest lepingus on tõesti öeldud, et aasta lõpus tuleb oma loomeliidule aru anda aasta jooksul tehtust. Selleni me jõuame veel ette, et mis sa lubasid. Jürgen ulistas selle kõik ette, mis ta peab tegema selle 3 aastaga. Minul on ka kuskil vist isegi siin samas ma väga tahaksin teada, mis meile siis... Ühesõnaga lepingus oli tõesti see aruandluse punkt kirjas ja kuna seal oli kirjas ka see, et kirjanik kohustub teostama
projektid vähemalt oma sellest plaanides märgitud mahus, vähemalt oli see nii, vähemalt plaanidesse märgitud mahus, siis ilmselt see tekitas mingisuguse puurisoleku tunde. Ma oletan ainult seda, peaks ta käest isiklikult küsima. Ma arvan, et see ei olnud niivõrd see kommentaarium, mis teda mõjutas, kuivõrd just see aruandmiskohustus. Nii, mis meil siin on nüüd kirjutatud? Kunstnike ja kohta näiteks on tulnud sellised kommentaarid. Tumba kirjutab, ma ei saa enam millegist aru, kas nüüdsest saab igaüks riigipalgale. Ja Pühamüristus kirjutab, peenise maalijatele ja purki junnijatele peaks olema vaja mitte palka, vaid palkat. Ja mida veel, purki sittuja ei saagi. Siirkased kommentaarid on meil siin tulnud. Vahelik loogik. No aga ta sai kuulsaks vähemalt. Peas, et nimi läbi jookseb. See ei mõjuta tema pangakonto. See ei mõjuta, jah. Eesti riigil on ikka väga palju raha, et seda mingite laiskade, ülbete, lebotavate intellektuaali junnide peale raisata. Kas see on mingi elutöö preemia moodi, mida näiteks Mutt on viimasel ajal ilmutanud? Ta elagu vanaduspensionist. Ja mis meil siin veel on? Keegi ütleb, et näiteks Kaido Ole ja Mark Raidpere on ikka tegijad juba ka maailma mastaabis, kellele on siis vastatud kommentaariumist. Ega ikka ei ole küll, muidu ei oleks tarvis käsi pikalt ees kerjamas käia, vaid autori tasusid teoste kasutamise eest voolaks sisse uksest ja aknast, nagu Arvo Pärdil, kelle muusikat on kasutatud 10 filmides, tuntumatest There Will Be Blood ja Avengers Age of Ultron. Üsna palju ütlema nende meeste interneti otsing. Ole ja Raidpere puhul tulevad suvalised kodulehed ja blogid, Pärdi puhul Guardian, New York Times, Washington Post, New Yorker. Niimoodi kirjutavad siin. Kas seal ei või ka natukene olla seda teemat, et ma olen ikkagi, Märt-Mattis Lill on mu väga hea sõber, et tegelikult muusikud on nagu, on küsinud ta käest, et kuidas sellest palgast siis nagu looja palgast, et süvamuusikud on nagu välja jäänud. Seal on ka muidugi see teema, et Kultuuriministeeriumil on siiamaal võimalus kasutada seda heliteose tellimise ja Lepo Sumera omal ajal viis selle sisse. See oli Lepo poolt, ütleme, see väga tänuväärne asi. Et aga seal on ikkagi need summad on tegelikult väga väikesed. Ma ise ka näiteks ühe heliteose tellin Märt-Mattis Lille käest ja see honorar oli mingi 1500 €. Aga see on ikkagi, me räägime siin 2-3 kuusest tööst nagu otsamast. No loomulikult tegelikult muusikamaailmas liiguvad natukene suuremad rahad. Need honorarid, eriti kui sa saad välistellimuse, on ikka tunduvalt suuremad kui honorar, mis makstakse ühe novellikogu või luulekogu eest. Seal ei ole isegi mingit küsimust. Neid summasid ei saa võrrelda. Ja Helino Eden... Aga see selleks, et see lihtsalt, et jah, see oli siuke nagu, võib-olla see, ma ütlen, et miks see muusikaga nagu võrreldakse, et võib-olla see on ka väike nagu noolt. No inimene teadis lihtsalt Arvo Pärti. No see on tore, et Arvo Pärti ka teadma. Kui nad veel kuulaks ka teda, siis oleks kõik väga hästi näinud. Võib-olla siis nad valgustuksid järk-järguliselt. Jah, siin on veel mõni kommentaar. Rohkem ma teid ei tülita, aga näiteks keegi kirjutab kirjanike kohta nüüd, et vähemalt 3 erisättumusega mees, kui mitte Muti arvestada, kelle suhtes pole kindel. Kuigi meheks ongi neid palju pidada. Sterri Taa nime alt on keegi kommenteerinud, tegu on korruptsiooni juhtumiga 2 sõnaks, kriteeriumid ebaselged, rahasaajad on seotud otsuse tegijate huvirühmadega. Sellised otsused tuleb vaidlustada, sest rämpskirjanduse tootja Sinijärv on eelistanud omasi. Kirjutab inimene. Selle ütlesin mina. Väike siuke erinevus 2 V-ga. Kirjutasid sina Jüri siis või? Et sul on, kusjuures muideks seda sama asja kohe ma võin tuua täiesti konkreetse nime. Berk Vaher näoraamatus kohe tõstatas selle probleemi, et kõik on nii Tallinna keskne, domineerivaks on, mis seal oli siis
keskealine Tallinna mees, kes kirjutab iseendast. et see oli kohe ju nii, et ilmselt see Derrida siis kuskilt sealt kambast on, et selles mõttes, et. ei, ma ei ole, selliseid oletusi küll ei teeks. Okei, ma lihtsalt, ma ei mõtle nüüd seda, et Berk Vaher seda kirjutas, on ju, et sa lihtsalt võib-olla seal lihtsalt nad on kõige arutlenud seal sel teemal. et ühest küljest ju tõesti kõik läkski sinna Tallinnasse, et siin Tartust vist ei ole kedagi Tartu Kirjanike Liidu osakonna kuuluvatest kirjanikest. Ma muidugi ei tea, kui palju nendest sealt esitas, on ju, et sinna ütles, et taotles üldse seda nagu riigi poole. Jah, oli ka. Kes seal žüriis üldse olid? See on muidugi väga huvitav, ma ei ole. See oli ju avalikult teada infot Kultuuriministeeriumi leheküljel ka minu meelest. Otsustasid Triin Soone lastekirjanduse keskusest, siis raamatukogu tegelane Janne Andresoo, Märt Väljataga, Karl Martin ja veel pidi seal inimesi olema. Ma võin, te võite selle välja guugeldada, vabandust, ma praegu tõesti oli tulenud 5 inimest oli minu meelest otsustajate seas ja jah, näete, need ei, kas vist 3. pidi on, või see puudu olev inimene vist oli ka naine, kas ei olnud äkki naiste ülekaas, kas sa Jüri mäletad äkki seda, ei mäleta? No igatahes nüüd on, ütleme, sellest 5 riigipalgalisest kirjanikust on 3 luuletajat, 1 lastekirjanik ja siis Mihkel Mõtt, et see proportsioon. Jah, ega küsigi komisjonilt, ega mina ei pea nende otsuse kohta aru. Aga oled näiteks istunud oma suleseppadest ametivendadega kuskil kõrtsis ja näiteks keegi joob ennast täis ja ütleb, et tegelikult oleks pidanud mina sellega mõnda inimest ma sealt siiski tunnen sellest komisjonist loomulikult ja nad võin seda öelda, et hääletamise teel otsustati see. See oli tõesti häälte enamuse põhjal, mitte niimoodi, et kellelgi oleks olnud mingid oma lemmikud, keda ta väga hakkab seal propageerima, et niimoodi see ei käinud, ei olnud sellist konsensust, et üks lehvitab eeslippu ja siis teised lõpuks nõustuvad, et hea küll, anname siis tanna, et see oli tõesti häälte lugemisena. Nii, mis sa siis võtsid ette, mis sa pakkusid, mis sa nüüd pead tegema selle 3 aastaga? Et Jürgenil oli igatahes totaalne suur hunnik raamatuid, ma olen mures natukene. Selle projekti pärast, jah? Jah, et seal oli, ma mõtlen, et see kogus oli päris aukatust äratav, et see, mis ta lubas kõik kokku kirjutada, see 3 aastaga. Ega minagi kitsi ei olnud nende lubadustega, aga ma lootsin, et inimesed loevad seda projekti, aga ma sain pärast aru, et kõik ei olnudki väga hoolega läbi lugenud. Ma panin selliseid nalju sinna sisse, et nad saaksid itsitada ka, kui nad seda loevad. Mul alati, ma arvan, ma vist lubasin 2. Ja nad naeravad siis, kui sa aru näed on. Jah, just nimelt. Mul oli vist nii, et vähemalt 2 romaani ja 2 lühiromaani. Ja siis oli veel mingisugused sellised jutustused tüüpi asjad, üks novellikogu ja üks luulekogu, nii et julgelt tuli ka see ulmeromaan oli ka veel ulme lühiromaan pakutud ja kõigi nende teoste ja lühikirjanduste lõppu oli kirjutatud, et kõlama jääb üldhumanistlik noot. Aga ma ise mõtlesin, et teen ilgelt kõige sellega, aga tuli välja, et mitte kõik komisjoni liikmed ei olnud selle naljani jõudnud. Mis see nüüd tähendab siis, et ütleme, et 4 kuud on mööda läinud, et sul on juba näpud kui verised? Verised? Sellest trükkimisest minu jaoks ikkagi romaan tähendab, ma ei tea, ma kujutan ette seda aasta aega kirjutatakse ühte. Mul ei ole ettekujutust, aga saast ma ei ole kunagi. Ma olen lugenud mingite teatavate kirjanike nagu elulugus ja seal on, et nad kuskil aasta kirjutavad seda. Kui aus olla, eks see oligi selline õhku täis lubadust, sest minagi pole varem romaani kirjutanud. Ja nüüd 2. Jah, vähemalt 2, jah. Aga olen kirjutanud selliseid pikema jutustuse tüüpi asju ja asjad kipuvad iseenesest üha pikemaks venima. Ma vist ei oskagi enam sellist korralikku lühivormi viljenda, et vaatan, et alustan aga kirjutamisega ja just kui nii palju oleks ära öelda, et
kasvavad ja kasvavad need tekstid. nii et ma mahu pärast ei muretse. Sisu pärast peaks ikka rohkem muretsema, jah. Ja eks ma olen natukene maas nende projektidega, et mul on küll 2 raamatut, mille ma loodan selle aasta jooksul välja anda, aga need ei ole veel seal projektis sees, need on veel nagu kuidagi eelmise laariga. Noh, need käisid enne Kulkast läbi. Omal ajal seda Kulka-toetust küsides esitasin ma need raamatud sinna, mis nüüd peaksid selle aasta jooksul välja tulema. Aga ma olen, mida aeg edasi, seda jänskem kirjutaja kuidagi nagu ei ole rahul sellega, üha vähem olen rahul sellega, mis ma teen. Ma ikka tahan lasta tekstil laagerdada pikalt ja siis teda niimoodi... 3 aastat on vähe, on ju? 3 aastat on muidugi vähe, jah. Laagerdamise jaoks? Laagerdamise jaoks on väga vähe, sest pikema teksti puhul peab ikka olema vähemalt selline kuupikkune ajavahemik, kus sa teda üldse ei vaata, et siis teda jälle uue pilguga näha ja võib-olla jahmuda sellest, et sa tõesti ise oled sellise jama kokku kirjutanud. Mul sageli nii on, et ma mõne sellise pikema teksti kirjutan kokku, just lasen tal seista või kuidagi õnne ei ole, kui läheb õnneks ja ei ole tegu mingi tähtajalise tööga, mille ma peaksin kohe ära saatma, siis läheb mõni aeg mööda, pöördun ta juurde tagasi ja vaatan, et ei saa olla, kuidas siis nii, mis ma siin sellega mõtlesin. Eks ikka see võõrandumine on samas hästi vajalik, et siis näed samas ka kiiresti ära, mis seal on vaja teha, mis on vaja ümber muuta, mis selle tooni juures ei klapi. Samas on nii, et kui selle õige tooni kätte saad jälle, need kohad jäävad kuidagi alati klappima. See ongi kõige tähtsam vist, et mitte niivõrd mingisuguse süžee konstrui, vaid see, et sa saaksid kuidagi selle õige meelsuse kätte. Õige toon ikka on see kõige tähtsam asi proosakirjaniku juures minu meelest. See on ka esimene asi, mida ma ise vaatan või mille põhjal ma oma valikut teen, kui ma midagi niimoodi vabatahtlikult lugema hakkan. Ja see kõik peab veel koos ka püsima, on ju? Koos peaks püsima, jah. Nii et seal on päris palju asju. Nii, aga mis nüüd nagu saab siis, et selles mõttes, et kui need tööülesanded ei ole täidetud, et oletame, et nüüd see situatsioon on see, et 3 aastat on möödunud, reaalselt on olemas 1,5 laagerdunud romaani, 1,5 luuleteost, et kuidas need repressioonid saavad siis olema? Tuleb palk tagasi maksta? Embikust niisugust asja ei olnud kirjas, aga jällegi see saab olema moraalne repressioon, ähvardab oht, et siis kaotatakse selline asi nagu kirjaniku palk üldse ära, kui on näha, et see vilja ei kanna ja seda taaka ei jaksa küll kanda. Teised jäävadki sellepärast ilma, et oled ise olnud selline laiskvorsti või niisugune. No selles mõttes on teil kõige suurem, ütleme tõesti see moraalne vastutuse moment, et kui te selle nüüd nagu metsa keerate, et siis nad jäävad teid terve elu niimoodi vaatama kõik. Kirjutan seda valmise romaani. Ma arvan, et siin võiks tõesti nüüd ütleme natukene nagu sellist kollegiaalset lähenemist kasutada, et kuule ma ei jõua Jüri, järsku saad nagu, nad raha on siin. Et ma saan et ütleme, et selles mõttes, et nagu venelased ma sain aru päris palju kasutavad seda võimalust, et võtad endale sellised. Tead sama ghostwriteri. Ja just, et saab valmis kirjutada kõik ära hetkega. Aga see paistab jah seni olevat nagu ainus oht, mis meil pea kohal on, sest ehkki lepingus on öeldud, et vähemalt projektis ära toodud mahus peavad olema need plaanid või tööd teostatud ja ei ole öeldud, mis siis saab, kui nad ei ole vähemalt selles mahus teostatud. Mingit repressiooni ei ole sinna lepingusse sisse kirjutatud. Aga jah, et kuna ma väga tahaksin, et see ei jääks pilootprojektiks, vaid üha laieneks ja neid palgalisi kirjanikke tuleks juurde, et siis eks ma püüan ikka viimasel hetkel tubli olla. Ma üldiselt olen seda tüüpi inimene, et siis kui tähtaeg hakkab lähenema, siis see juba ise mobiliseerib mind. Siis ma teen niimoodi, jah,
sõrmed verel kella 4 hommikul ja siis on valmis. Ma ikka... Ilmselt seal võib juhtuda see asi, et see iseenese rahulolu, noh, kuna seal seda laagerdumist nüüd ei ole, et saab... No nii ka ei saa, ega ma ei lase mingit, ta päris häbi ei taha enda eest ka tunda, see on ikkagi vist esimene kriteerium tegelikult, et omal ei oleks häbi, aga noh, seda ei saa ka alati ju, miks ole pikemas ajalõikes, ei saa seda garanteerida, et tuled mingi luulekoguga välja ja siis läheb 10 aastat mööda ja sa vaatad, oi, kas tõesti mina. Aga noh, nii palju kui vähemalt praeguses ajahetkes mulle tundub, et oleks nii õige teha, nii palju ma püüan ikka sinnapoole, jah. Aga ühest küljest on ju kirjanikule praegu täiesti suurepärane aeg. Elame väga huvitaval ajal. See on suur oht tegelikult, elu on ju nii palju huvitavam ja ma järjest enam seda tajun. Ma loen maailma meediauudiseid ja vaatan, et ma olen kirjanik, siin ka midagi imeb ja üritab ja võtab oma elust, mõtleb, et ei ole põnevad seigad, aga noh, jah. Kui otsitakse teravaid elamusi, siis neid muidugi saab elust enesest palju rohkem. Siin hakkabki rolli mängima see kirjaniku toon ja tema isiklik lähenemine, see, et oleks selline huvitava pilguga inimene, kes neid põnevaid või räigeid või skandaalseid või vägivaldseid ehmatavaid asju näeb. Kas oskab mõne näite tuua, et kelle Eesti kirjanikest, kelle toon või selline lähenemine sulle nagu sobib, meeldib, kelle tegemisi sa jälgid? Näiteks Sauter on inimene, kes on saavutanud sellise väga hea tooni ja see on tal nagu tõesti kuidagi käe sees ja noh, selle pealt ta toodab ja tema toon mulle istub, jah. Nii et selle koha pealt tal on kohe tunda, kuidas see laine kannab teda, eks ole, et mõni teine inimene võib konstrueerida huvitavaid süžeesid ja mõelda seal selliseid põnevaid sündmuste pöördeid välja ja puha, aga kuna see toon ei ole õige või see toon ei kanna, siis see teos ei vaelu. Too mingi näide. Ei, ma ei taha näidet tuua. Me filmime ja loomulikult. Ma ei taha midagi halba. Ma ütlen parem kolleegidele selle otse näkku, kui et pärast nad YouTube'ist peavad seda kuulama. Küsime vahepeal inimesed, tahate küsida, et see on seosamad kirjaniku palgaga ja selle vastutusega ja meie suhtumisega loovisiku palkadesse ja nii edasi. Et ma ei tea, kuidas on nagu, et näiteks mina inimesena, okei, unustame nüüd ära igasugune siukse enda lihtsalt isikliku huvi kirjanduse vastu, et inimesed, ma arvasin seda, et seda on vähe. Et ma olen seda kogu aeg öelnud, minu arvast kirjanikud keskmine palk on... Just. See võiks olla täiesti rahulikult 3000 eurot ja mul oleks üldse mingit probleemi selleks. No see ei koorma ju seda riigikassat nüüd nii väga. No just, arvestades mille alla me seda raha panema aega. 10 palka mingisugune orienteeruvalt oli 160 üle 160 000, mis see siis on? Ole midagi või iseenesest. Võrreldes nende summadega, mis lähevad igal pool, aga võib-olla keegi arvab ka midagi sellest, et võib-olla on täiesti ebaõiglane anda neile üldse raha. On ka ju loovisikute enda selliseid seisukohti, et kes seal oli Elken vist näiteks kritiseeris väga kunstniku palka. No neid on olnud teisigi, et on olnud ka sellist vasakpoolset kriitikat, aga just siis sellest aspektist, et see suurendab kunstiinimeste vahelist ebavõrdsust ja see oli see sama argument, mille pärast minagi et see marginaalne grupp veel nagu seal kuidagi läheb veel ebavõrdsemaks. Jah, just. Tundus mõnedele väga vasakpoolsed. Ma tahaks teada, kes need vasakpoolsed nüüd olid, päriselt ka. Kritiseeris sellest aspektist seda kunstniku palka näiteks Kadi Estland ja
oli jah kunstnikke, kes leidsid, no ma enne ütlesin seal, rääkisin, et kunstnikud kõik justkui tegid või väga paljud tegid, siiski oli ka neid, kes ei teinud ja just põhimõtteliselt, kuna neile tundus, et see, et nüüd ühtesid tõstetakse esile ja teised jäetakse kõrvale, see on ikkagi väga ebaaus ja noh, üldsegi mitte võrdsust suurendav printsiip, vaid just pigem nagu seda kunstnikkonda lõhestav. Et võib-olla, ma ei tea, ma praegu täiesti suvalise mõttekäigu võin välja, et võib-olla kunstnikel on natukene see probleem, et ütleme siuke peavoolu kunst ikkagi või siuke establishment kunst, mida Eestis tehakse, on ikkagi suhteliselt siuke sotsiaalkriitiline või sotsiaalne. Et see tähendab seda, et võib-olla seal kunstnike jaoks on see probleem, et nüüd tekib nagu siuke nagu suukorvistamine. No eks seda aspekti mõned inimesed püüdsid esile tuua, aga mina ei ütleks, et need kunstnikud seda tegelikult väga niimoodi tajuvad. Pigem mitte. Ikkagi see oletus, et riigikirjanik tähendab riigi truud kirjanikku, et üldse see inimene, kes saab seda kirjaniku palka, oleks mõnes üldse mingis suhtes riigikirjanik või kunstniku palga saaja, oleks kuidagi riigikunstnik. Seda tegelikult see niimoodi ju ei ole. See ei tekita... Aga ma arvan, et inimestel on ootus sellega. Et nüüd hakataks kiidulaulu laulma. Pigem vastupidi, et kas see tekitab mingisugust, kas tekib mõttekoht? Kui kriitiliselt ma kirjutan või... Jah, kui ma saan sealt, et kui kriitiline ma olen oma tööandja suhtes. Just, jah. Aga minu ametlik tööandja on Kirjanike Liit praegu. Ja ma olen ise selle eestseisuses ja ühesõnaga see on nii läbi põimunud, et Kirjanike Liidu suhtes mul ei ole praegu... Ei ole põhjust niimoodi kriitiline olla, aga riigi suhtes, tahaks ainult veel... kus ma näen, mis ei meeldi, paneks täiega ja veel rohkem ja mul on isegi tunne, et pigem vastupidi, eks ole, et ma tunnen vajadust olla veelgi kriitilisem just selle palgasaajana. Aga põhimõtteliselt see, kui kriitiliselt sa oma ühiskonna või riigi või valitsuse suhtes väljendud, ei ole üldse mitte mingisuguses sõltuvuses sellest nii-öelda riigi palgast, mida kunstnikele ja kirjanikele makstakse, mitte ma ei usu, et meist üldse keegi seda tajuks, et seal mingisugune seos võiks olla või et peaks nüüd hakkama laulupeo kirjanikuks või laulupeo kunstnikuks kuidagi Aga võib-olla sealt need negatiivsed kommentaarid tulevadki. Või mitte sealt võib olla, vaid et sest tegelikult on ju, kui me vaatame raamatukogude toppi, siis seal ei ole tegelikult viite. Just, et nendest 5 ei ole kedagi seal. Et see ongi see teema. Õnneval oli ju, aga tema... Nojah, et ta ilmselt ei ole sinna 10 hulka kuulu, et see, keda on laenutatud. Et me ju tegelikult näeme neid laenutuses. Ja see tähendabki tegelikult seda, et ühes küljest jällegi on nagu loodud nagu natukene selline situatsioon, et kus nagu rahvas, kes selle nagu raha teenib, on nagu mingis mõttes tasalülitatud. Ja sealt tuleb minu arust, ma olen kogu aeg nagu see Marek Tamm nagu oma sellest kaasaegse